Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀера салам-маршалла хуьлда массо а, марша догӀийла шу. ТӀаккха Дала мукъалахь тахана Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна, сиратах лаьцна дарс ду вай. ДуӀа дина дӀалулар ду вай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь вай сират юьйцуш дара. Вай сират юьйцучу хенахь вай шуьга дуьйцура, Ӏарбо къаьмнаш я тайпанаш аьлча дика кхетар ду вай. Ӏарабул Ӏариба бохуш берш бара вай бийцина, Ӏарабул Ӏариба цӀена Ӏарбо бу уьш, Ӏарабул Баида дӀабевлла болу Ӏарбо бу, уьш царах дуй хьуна, дӀабевллачарах бу элира вай, Ӏади, Самуди, масалан, иштта ТӀасми, Жудайси бохуш долу къаьмнаш ду элира вай. ДӀадевлла уьш, хӀунда аьлча историкаш баха, церан вовшах тӀемаш бина шаьш-шаьш хӀаллакдина, дӀабаьхна церан шаьш. Оцу шина тайпано дуй хьуна, Ӏарбой. Вуьшта АллахӀа Къуръан чохь иштта хьахош ду, Суратул Хьакъ чохь, тӀаккха: «فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية». Самудийчаш буй уьш, Самуд бохуш долу къам, оцу Ӏарбошах долуш долу тайпа, АллахӀа тӀагӀия бохуш болу, тӀагӀия ша хӀун ю аьлча, мохь бу-кх иза, мох бац, мохь бу иза. Оцу мохьанца дуй хьуна АллахӀа хӀаллакбина дӀабаьхна уьш. «كذبت ثمود وعاد بالقارعة», гӀуч долу хьолах лаьцна АллахӀа, тӀаккха къариӀа бохуш долу хьалха къематде ду иза. Цуьнан харцдина хилла церан къематде. АллахӀ тешаш ца хилла уьш, керстанал деш хилла церан. Хьо къематде харцдеш валахьа, къариӀа бохуш дерг хьо харцдеш валахьа, иштта дуй хьуна, АллахӀ харцвеш хьуна и саг дуй хьуна, хаа деза къематде, эхартде харцдеш волу саг, я кош Ӏазап харцдеш волу саг динах волуш ву, АллахӀ харцвеш ву цо. «فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية», элира АллахӀа, амма, боху АллахӀа, «وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية». Амма Ӏад бохуш долу къам дуй, и тайпа дуй, Ӏарбошах долу, уьш АллахӀа хӀаллакбина, мох баийтина, оцу маханца дуй хьуна, тӀаккха чӀогӀа хьокхуш болу мохано хӀаллакбина дӀабаьхна уьш. ТӀаккха дийцира-кх вай царах лаьцна Ӏарабул Баида олу шолгӀа тайпа ду аьлла. Ва Ӏарабул МустаӀраба аьлча, элира вай шуьга, иза кхозлагӀа тайпа ду, Ӏарабул МустаӀраба, уьш арабизироваться дина олуш долу тайпа ду иза. Арабизироваться дина долу тайпа, иза, получается, дуй хьуна, тӀаккха ИсмаӀала пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера хьабохуш берш Ӏарабул МустаӀраба олуш берш бу. Амма ИбрахӀим пайхамара, Нухь пайхамара тӀаьхьенах ву, как ИсмаӀал ма-хиллара терра, ИбрахӀим пайхамара, Нухь пайхамара тӀаьхьенах ву, Сами тӀаьхьенах а ву, элира вай шуьга. Хьалха дӀадахана вай дийцар шуьга, хьалха дӀадаханчу хенахь дийцар вай шуьга, вай дарсан чохь ИсмаӀала, цуьнан зурриятах лаьцна дийцар вай. Иштта ИсмаӀалса, ИбрахӀим пайхамарса, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккера хьокъехь лаьцна дийцар вай. Хьалха дӀадолалучу хенахь вай дийцара Ӏарбой тайпанаш дийцар вай шуьга, доцца мелла а дуй хьуна. Рахьикъу Махтум бохуш долу жайни чохь мелла а алсам дуьйцуш ду вай, кхуза хьалха ду и Рахьикъу Махтум бохуш долу жайна, делахь цу чохь дукха дуьйцуш ду и тайпанаш, более подробно дуй хьуна. ТӀаккха шайна оцунах кхета более подробно лууш волчо Рахьикъу Махтум чу хьожур ву, перевод ю шуна цу Рахьикъу Махтуми, йина дуй хьуна, таржамал дина ю шуна Рахьикъу Махтум. ХӀинца Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, силсилату тӀухӀри, цуьнан дуй хьуна цӀий цӀена хилара, тӀаккха дуй хьуна цуьнан насаб, цуьнан тайпа, и хьаваьлла волу бух дуй хьуна цӀена хилара, дуьйцуш догӀуш дара вай. И хӀунда дуьйцуш дара вай Ӏарбо тайпанаш уьш, дера дара вай дуьйцуш, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бух цӀена хилар дуьйцуш, оцунна тӀекхочуш дуй хьуна дуьйцуш дара вай иза. Цундела дуьйцуш дара шуна, бахьана и дара шуна. Иштта элира вай, Сам бохуш вай кӀант хилла Нухь пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏарбоша бохкуш бу Самиг, ай семитские племена олу царах, Ӏарбошах. ويعرفون به فهو يعرب بن يشجب олуш ву шуна. ЯӀриб бин Яшджиба хьайн кӀант ву иза, КъахӀтан кӀант ву. ЯӀриб Яшджиби кӀант ву, Яшджиб КъахӀтани кӀант ву, КъахӀтан Ӏабири кӀант ву, Ӏабир Шалихи кӀант ву, Шалиха хьайн кӀант ву аьлча, Арфахжуз бохучун кӀант ву, Иза ду Сами кӀант ву, Сами кӀанта, Сама хьенан кӀант ву, Нухь-пайхамаран кӀант ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта шайн цӀена бух болуша, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла элира вай. Иштта ИсмаӀил-пайхамар царах хьаваьлла вац, Къахьтанийрах хьаваьлла вац шуна ИсмаӀил-пайхамар. Царах Ӏарабул Ӏариба олу цу Къахьтани болчарах. Амма ИсмаӀил, ИбрахӀим хьанах хьаваьлла ву, баракаллаху фикум, деру хьаваьлла, Сам-пайхамарах хьаваьлла ву. Сам, астагӀфируллахӀ, Нухь-пайхамарах хьаваьлла ву, Сам цуьнан кӀант хилла. Сам пайхамар вац шуна, Сам цуьнан кӀант хилла Нухь-пайхамаран. ТӀаккха цу Сам бохуш волчу кӀантийн Набита бохуш кхин цхьа ваша вара вай хьахийна, Набит бохуш кхин цхьа ваша вара. Оцу шиннах цхьаннах бен ваьлла ваций хууш ду вайна, тӀаккха кхиболу дуй хьуна, бераш дуй, уьш дуй хьуна, ИсмаӀил-пайхамаран ши кӀант хилла, бехк ма биллаш, ИсмаӀил-пайхамаран ши кӀант хилла. Оцу шин кӀант ву, 12 кӀант ву, уьш делахь точно ду, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаваьлла, оцу шиннах бен ваьлла вац боху. Набити Къайдар бохуш вара бохуш ву, со иза виц ца веллехьа. Оцу шиннах ваьлла ву Мухьаммад-пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан бух. ТӀаккха ИсмаӀилан ши кӀантаха 12 хилла цуьнан, оцу шиннах по-любому хьаваьлла ву аьлла хьахийра вай. Иштта, баракаллаху фикум, охьа доьлхуш ду вай, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, насаб йийца гӀерташ ду вай хӀинца. Кхузахь Абу-Бакр Джазаиричо более подробно охьаюьйцу, как Рахьикъу Махтум чохь санна, делахь мелла а хаза вайна охьадуьллуш Луълуъул Макнун бохуш долу жайна ду. Луълуъул Макнун бохуш долу жайна ду, цу чуьра дуьйцур ду вай шуна. Насабун Набийи Шариф. Мин къабли мавлидихи, Делан Элча варра хьалхий, тӀаккха Делан Элча винчул тӀаьхьа цуьнан насаб, ай цуьнан тайпа дуй хьуна, иза дуьйцур ду вай. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фа хӀува хайру ахлил арди, уггаре гӀолехь долуш долу халкъ ду Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏалал итлакъ, общем дуй хьуна вай аьлчахьа. Цуьнан насаб, цуьнан хьаваьлла волу тайпа дуй хьуна, лераме долуш долу тайпа ду, аӀла зурватин, уггаре лекхара тайпашах тайпа ду иза, цӀена тайпа ду. ЦӀена тайпа боху вай хӀун ду аьлча, зина дина, ай боьхачу агӀор ваьлла вац Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан ша болу и дайш дӀабахана болу, шен цӀена никахьа а долуша, цӀена зуда а ялийна, иштта хьабевлла бу цуьнан дайш дуй хьуна. Цундела Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ша аьлла-кх, ша вац шуна аьлла, цӀена хьаваьлла бен, цӀеначу метте хьаваьлла бен вац шуна ша. Ва аӀдауху кану яшхӀадуна лаху бизалик. Делан Элчан мостагӀий бац, мушрик болу нах, цара шаьш тоьшалла деш хилла Делан Элчанна. Ва лиза шахӀида бихӀи Ӏадуввуху, Делан Элчан мостагӀчо Абу Суфьян бохуш, Делан Элчан мостагӀа хилла цхьана хенахь дуй хьуна, Ираклина тӀеваханчу хенахь, ХӀиракл олуш ву-кх иза, ХӀиракл олуш, Ӏарб маттахь аьлча. ТӀаккха цо хаьттина-кх цуьнга, Абу Суфьяниг: «Кайфа насабуху фикум?» Шуна юккъехь цуьнан тайпа муха ду аьлла, и хьавалар цуьнан муха ду аьлла. Абу Суфьянас аьлла-кх: «ХӀува фина зу насабин», шен бух болуш, хьабийца цӀена бух болуш саг ву аьлла цо. Хьадис Бухари далийна ду шуна, цӀена хьадисах дора. ТӀаккха Муслимас далийна долу хьадис а дора. ТӀаккха хаа декхар ду бусалба нахана, хьуьлла исламофобаш хӀума ала гӀерташ болу нах дуй хьуна Делан динан, Делан Элчанна, церан барт дӀакъовла езий бусалба наха, царна хаа деза муха дӀакъовла еза церан барт. Оцу мушрик болу наха цхьана хенахь, мушрик болчу хенахь цара деш долу тоьшалла ду иза керста нахана хьалха. ТӀаккха вац шуна аьлла цо Иракло ла а доьгӀна, оцу Абу Суфьяниг ша йолу варианташ ла а доьгӀна, бахам бахьана долуш вуй иза, я карарий ши кӀантам вац те иза? ХӀа, аьлла, оцу Иракло. Иза вара тӀаккха дуй хьуна, шуьгара даржа дезаш вац иза, бахам безаш вац иза аьлла, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀена хилара цуьнан вара а дуй хьуна дийцина цара. ТӀаккха Иракла иза мила ву? ТӀаккха Ӏазимур Рум ву иза, римлянашха император ву-кх иза. Фа ашрафул къавм къавмуху. ТӀаккха уггаре гӀолехь волуш ву къоман юкъе саг ву-кх аьлла цо Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггаре гӀолехь долуш долу тайпанах ву аьлла. ТӀаккха иштта цуьнан хьавалар, цӀена хьавалар ду аьлла. Фа хӀува Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бин Ӏабдуллах. Делан Элча ву кхунна Мухьаммад бин Ӏабдуллах. Къади Ӏияда боху, Фатхьул Бари чохь далош ду иза Хьафиз ибн Хьаджар Ӏаскъаланичо. Тасмияту Мухьаммад алара, Фатхьул Бари чохь, Мухьаммад алара, деана ду кхунна боху Къуръан чохь цуьнан цӀе яккхаш АллахӀ ду. Аннаху хьамида раббаху, АллахӀ хастийна ву иза боху. И цӀерца ду. Къабла ан яхьмидахун нас. АллахӀ хастийна ву иза, наха хьалха хаставалле, оцу кепара цӀе йолуш ву Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад бохуш волу цӀе. Мел хаза цӀе ю иза, мел чӀогӀа ларъеш цӀе ю иза бусалба наха, шайн цӀе Мухьаммад йолуш болчу наха дан. وكذلك في الآخرة, иштта эхартахь а, يحمد ربه فيشفعه. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ хастийр волуш ву эхартахь. Цуьнга шафаӀат дойтур долуш ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, ша дӀадиллина долу доӀа ду иза аьлла, шафаӀат, шен умматах дийр долуш аьлла. ТӀаккха цу меттиг дуьйна, فيحمده الناس, Делан Элча хесто буьйлу-кх нах дуьйна, дуьнен чохь хестийнарш а, эхартахь хестийр ву цара иза, وقد خص بسورة الحمد. Иштта сурат Хьамд аьлла къаста а вина хьуна иза. وبلواء الحمد аьлла. Иштта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаставина кхунна хастаме йолуш йолу байракх хиларца дуьйна. وبالمقام المحمود, иштта хастаме йолуш йолу меттиг хиларца, макъам махьмуд олуш йолу кханалечу къематдийнахь АллахӀан уллехь хир ву иза. وشرع له الحمد بعد الأكل. Иштта шариӀатехь узаконить дина ду кхунна хастам барна АллахӀна, الحمدلله вай аларца, иштта дуьйна Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават дилла йиш ю вай. شرع له الحمد بعد الأكل. Иштта АллахӀ хастош вай, тӀаккха АллахӀ хасторца Делан Элча хастош хуьлу вай. ХӀунда хуьлу? Делан Элчано вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьакхетийна дера дин дуй, тӀаккха الحمدلله вай аьлча яа меанчул тӀаьхьа, я цо даьллина долу доӀа вай дешча, Делан Элчано аьлла долу яа меанчул тӀаьхьа доӀа вай аьлча, тӀаккха Делан Элчанна цунах тӀаккха ял хуьлуш хуьлу, вайна цо Ӏамийна де. وبعد الشرب وبعد الدعاء, иштта хӀума мелчул тӀаьхьа я доӀа динчул тӀаьхьа, доӀа далли, тӀаккха الحمد لله аьлла салават диллина, цул тӀаьхьа салават диллина, дӀадерзадо-кх вай доӀа. Шина, ши салават дуьллучу хенахь ахьа, оцу юккъехь ахьа доӀа дахьа, АллахӀа хьуна доӀан жоп лур ду, иншааллахӀ. Хьалха الحمد дали, цул тӀаьхьа салават дали, цул тӀаьхьа хьайн де АллахӀе деха дезарг деха а дехна, цул тӀаьхьа салават дилли, дӀадерзаде доӀа, и суннатехь иштта деана ду. ТӀаккха, وبعد القدوم من السفر, иштта новкъара хьо цӀа веача хенахь ахьа доьшуш доӀа ду. وسميت أمته الحمادون аьлла. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сунната, то есть Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уммата хастам беш долу уммат ду аьлла цӀе тиллина ду Делан Элчан уммата. Иштта Къади Ӏиядас аьлла ду аьлла, далийна ду Ибн Хьаджар Ӏаскъаланиса Фатхьул Бари чохь. فجمعت له معاني الحمد وأنواعه صلى الله عليه وسلم. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хастам беш долу, ай, АллахӀна, Делан Элчанна хастам беш долу махьамидаш олу-кх вай цунах, хастаме долуш долу хӀуманаш ду, уьш гулйина ду шуна боху дерриге. Дика ду тӀаккха, баракаллаху фикум, вай элира, Мухьаммад, хьенан кӀант ву иза? Ӏабдулла. Мехди, цуьнан цӀе а хир ю Мухьаммад бин Ӏабдулла. Имам Мехди вуй, вогӀур волуш волу. Иза Ӏели, ФатӀиман тӀаьхьенах ву иза. Мухьаммад бин Хьасан вац шуна иза. Хьасан, Хьусейн, ай, Хьасан тӀаьхьенах ву иза. ШиӀиташ вуьйцуш волу, Хьусейн тӀаьхьенах хир волуш волу Мехди вуй, шиӀиташ вуьйцуш верг, Хьусейн тӀаьхьенах хир ву иза. Цуьнан цӀе Мухьаммад бин Хьасан Ӏаскари ву иза. Амма вай вац иза, вайнаг вац иза, уьш тилабелла лелаш бу, сочинить дина цара иза. Кхузахь вайна вуьйцург Мухьаммад бин Ӏабдулла, вай сират тӀехь вуьйцург, вай Делан Элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀе Мухьаммад ю цуьнан, тӀаккха Ӏабдулла да хилла цуьнан. Ӏабдулмутталиб кӀант ву иза. ХӀишам кӀант ву Ӏабдулмутталиб. Ӏабдулманаф кӀант ву, тӀаккха ХӀишам Ӏабдулманаф кӀант ву. Ӏабдулманаф Къусайи кӀант ву. ТӀаккха Къусай хьенан кӀант ву? Килаб бохучун кӀант ву. Килаб хьенан кӀант ву? Мурра бохучун кӀант ву. Мурра КаӀб кӀант ву. ТӀаккха КаӀб бин Луай бохучун кӀант ву. Луай кӀант ву. ГӀалиб кӀант ву-кх Луай дуьйна. ТӀаккха ГӀалиба ФихӀр кӀант ву. ФихӀра Малики кӀант ву. Малика Надри кӀант ву, Надри Кинана кӀант ву, Кинана Хузайма кӀант ву, тӀаккха Хузайма Мудрикат бохучун кӀант ву, Мудрикат Ильяс бохучун кӀант ву, Ильяс Мудар бохучун кӀант ву, Низар бохург Мудара Низари кӀант ву, Низара МаӀдин кӀант ву, тӀаккха МаӀдини Ӏаднан кӀант ву. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, яра цепочка перечислять еш хилла, хӀара зӀе ю иза. Ша дуй хьуна, Ӏаднани тӀаьхьенах ву олуш хилла цу ИсмаӀил ИбрахӀимаха. А важа йолу цепочки Ӏаднанан тӀера хьахир-кх вай жайнехь шуьга дӀадахана долу дарсехьа, тӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, точно уточнить ца дина, ша дуй хьуна, ца аьлла цо, тӀаккха вайна ца хаьа иза. Ӏаднанан тӀера ИсмаӀил тӀекхаьччалц цепочки, и вайга точно яц, делахь муаррихаш, историкаш вайна ялайо иза, но и 100% ала йиш йолуш дац вай, хӀунда аьлча хьадисангахь, я Делан Элчан къамелангахь, хьадисангахь, я Къуръан чохь подтверждённый вайна йоцу дела иза. Амма яла йиш ю вай, яла йиш ю иза, вай и харц ю а ца баха иза, хила йиш йолуш ду-кх иза баха. Зонна ю-кх иза дуй хьуна, Ӏилма Вай элира-кх Ӏилма дуй хьуна, 100% долуш долу Ӏилма, Ӏилмул якъин ду элира вай, шолгӀа дерг гӀалибу зонн элира вай, второй степень, мел лахара дерг, гӀалибу зонн. Иза 90, 80, 99% иштта оцу юккъехь ду элира вай. ТӀаккха зонн бохург, масалан, элира вай 55%, 60%, 70%, иза зонн олуш долу Ӏилма ду, иза предположение олуш ду вай. ТӀаккха цуьнах хила там бу иза олий, историкаш даладо иза, хададуш олуш бац уьш. Ткъа раджихь дерг бохург хӀун ду, раджихь? Тоьлларг, большинство хила там бу кхара аьлла, хьагуш дерг историкаша иштта хьахадо. ТӀаккха цхьаболу историкаш, как Рахьикъул Махтум чохь, тӀаккха кхо хьахадо, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаккха ТӀабаричо, МасӀудичо шайн тафсирехь даладо-кх, Ӏаднаниний, ИбрахӀиминий юккъехь 40 дайш бу олий. Кхетий вай? Биттахькъикъи дакъикъи олий даладо цара кхузахь, Рахьикъул Махтум чохь далийна ду иза. Делахь а вай хададуш къамел дан йиш йоцу дела, вай иза ца до. Аллаху аӀлам олу вай иштта дуй хьуна, Аллахьига дӀало вай и Ӏилма, Аллахьигахь долу дела Ӏилма. ТӀаккха вайна хуург дуьйцу вай, Аллахь гӀолехь ву хууш. هذا هو القدر المجمع عليه. ХӀара вай хьахийна болу дайш барий хӀинццехь Делан Элчанан Ӏаднан тӀе кхаччарца, уьш Ӏеламнехан барт хилла болу дайш бу. ТӀаккха вай 100% олу цунах ду, مجمع عليه, барт хилларг ду аьлча. من نسب رسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан насабах долуш. ولا خلاف فيه البتة. ТӀаккха хилпало яц хьуна боху цу юкъахь. Хьафиз ибн Касирс боху, хӀара дуй хьуна Делан Элчан цӀийнан нах и ду-кх вай, цуьнан цӀийнан нах Ӏаднан тӀе кхаччалца, لا مرية فيه, цхьа а шеко йоцуш ду-кх боху, Ибн Касира хилла-кх муаррих волуша, историк ду-кх вай, исламский историк, цуьнан жайна ду имам Ибн Касири, Адам-пайхамар тӀера дуьйна тӀаьхьа Ибн Касир тӀе кхаччалц язйина, Бидая ва Нихая аьлла. Бидая, Адам-пайхамар тӀера дуьйна тӀаьхьа адам дӀадолалара, шена тӀе кхаччалц аьлла язйина жайна ду цуьнан, тӀаккха Ибн Касири, Ал-Бидая ва Нихая. ТӀаккха, وهو ثابت بالتواتر والإجماع. Таватур, дукха некъашкахула дехкан ду боху цо, единогласие ю боху цо тӀехьа Ибн Касирса. أصالة نسب النبي صلى الله عليه وسلم. Бух Делан Элчана, тӀаккха шен бух болуш цӀена баха царний хилар царний Делан Элчан тайпанна, хьавалар бохург ду-кх вай иза. اختاره الله تعالى نبيه. Делан Элча хаьржина-кх Аллахьа, سبحانه وتعالى, уггаре гӀолехь йолчу заман чохь. Уггаре гӀолехь йолчу заман чохь. من خير القرون وأزكى القبائل. Уггаре цӀена тайпана юккъе хаьржина-кх Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. وأفضل البطون. Уггаре цӀена, бутӀун бохург ду, кийраш дуй хьуна бохург ду, и ша маьӀна даьккхича, делахь шен хьавалар бух цӀена болчуьра Дала хаьржина ву-кх пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха فكان صلى الله عليه وسلم أوسط قومه نسبا. Уггаре юккъерчу барамехь, золотая середина олу-кх вай цунах аьлчахьа, царах ву-кх хьуна иза хьавалар Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. وأعظمهم شرفا. Ларама иштта боккха ларам болуш волчу тайпаха, цӀийнаха ву Делан Элча, عليه الصلاة والسلام. Къади Ӏияда аьлла-кх: وأما شرف نسبه, тӀаккха цуьнан хьавалар цӀена хилара, лараме хилара, и меттига хьавалара, хьажа цӀа хилара, и кхиъна волу меттига, цӀена меттиг хилара, лараме хилара, цхьа а хьашт долуш дац кхунна цу меттиг доводаш хӀиттина, на самом-то деле ду. Къамел дечара-м къамел дийр ду, делахь дуй хьуна, цӀена меттиг хилара, тӀаккха цӀена нах хилара, уьш цу заман чохь общем дуьне тӀехь долуш долу хьаллий, тӀаккха цу заман чохь уггаре дуй хьуна, гӀолехь болуш болчу нахах юккъера хьаваьлла ву, цӀена болуш болчу нахах хьаваьлла ву, лараме болуш болчу нахах хьаваьлла ву Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. ولا خفي منه. ТӀаккха цхьа къайладаьлла хӀума ма дац цунах боху. ТӀаккха къаьстина ву иза баха Дала Бану ХӀашимах, айя, Бани ХӀашим олуш бу-кх вай уьш. ТӀаккха сулалату Къурайш олуш бу уьш, тайпаша Къурайша ду уьш, وصميمها. وأشرف العرب, Ӏарбошах уггаре лараме болуш болу нах бу уьш Ӏарбошна юкъахь. ТӀаккха وأعزهم نفرا, тӀаккха гӀолехьа болуш болу нах бу уьш, сийлахь болуш болу ду-кх иза. من قبل أبيه وأمه, дега-ненга хьаьжчахьа, дай-наний хьадаьлла меттига, чӀогӀа цӀена, чӀогӀа леккхар дуй хьуна тайпанашаха хьаваьлла хилла Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. Иштта Маккера ву иза, вай ма-аллара, лараме болуш болчу нахах ву, лараме йолуш йолчу меттера ву Делан Элча. Аллахьна лараме йолуш йолчу меттера ву иза. وعلى عباده, иштта Делан лайш бу бохуш болчу нахана а и меттиг ю, и нах а бу лараме ду. Делан лайш, АллахӀан лайш хила болу нах а бай ма, амма шайтӀан лайш буй, цара лорур дац Делан Элчан цӀий, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьаваьлла меттиг а, и хьаваьлла мохк а, цара лорур бац, мунепикъ нах хий дуьйхьа, Делан мостагӀаш, цара лорур бац. А Бухарис далийна хьадис ду-кх цӀена долуш, Абу ХӀурайрас аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «بعثت», ша ваийтина ма ву аьлла, «من خير قرون بني آدم». Уггаре гӀолехь йолуш йолчу хенан чохь бану Адама, Адам берашха, уггаре гӀолехь йолчу хенашха, «قرنا فقرنا» аьлла. Шен хан ю боху, шен хан, ша Ӏаш волу хан гӀолехь Дала хаьржина ю боху иза. «حتى كنت من القرن الذي كنت منه». Ша хиллалц, ай, АллахӀа хаьржина ю-кх и хан именно, ша хиллалц оцу хенах дуьйхьа. АллахӀа къастийна ю иза Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хила волуш. Хьовсийша, Делан Элча дӀахьакхавелла волу меттиг, ай, хан, меттиг мел еза хуьлуш ю, мел лараме хуьлуш ю. ХӀунда ю иза? АллахӀан элча волу дела иза. АллахӀа ваийтина пайхамар волу дела иза. ТӀаккха цундела Бухари далийна долу хьадис ду хӀара. وجاء في حديث هرقل, Иракъло далийна долу къамел ду-кх, مع أبي Суфьянигара хилла долу къамел. Аби Суфьяний Иракълий къамел хилла-кх вай дийцира шуьга. Цо хаьттира-кх цуьнга, мичара хьаваьлла ву иза, цуьнан бух хӀун бу аьлла, كيف نسبه فيكم, шун юккъехь цуьнан тайпана, и цуьнан тайпа, цуьнан тукхам, цуьнан тайпа дуй хьуна, цуьнан цӀий дуй хьуна, ай, цуьнан некъ дуй хьуна, олу-кх вай кхин, хьавалар хӀун бу аьлла. Абу Суфьянас: «هو فينا ذو نسب». Ткъа цӀий цӀена долуш, шен тайпа бух болуш ву иза, хьадийца дуй хьуна, оцу кепара цӀена дуй хьуна бух болуш ву иза, цхьа а дуй хьуна наха ца лелаш дуй хьуна, дуьйцуш хаза дацахь шух, иштта дуй хьуна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаваьлла ву. Цундела бохуш ду иза Абу Суфьянас. ТӀаккха обычно цу заман чохь цӀена ца лелаш берш буй, церан хьал хууш хилла царна, тӀаккха лераме болуш болчу наха, даже уьш керста болчу хенахь, и Абу Суфьян уьш керста болчу хенахь, лераме болуш болу нах, уважаемый нах бу, цара зинаш деш ца хилла. Зинаш дар сийсаз болуш болу нах, боьха нах бен дийр дац иза боху цара. Мушрик болу нахе даже и понятие хилла. ТӀаккха масийтта зуда ялош хилла цара, делахь зина деш ца хилла цара. Имам Муслимс далийна долу хьадис ду-кх, Ваила бин АскъаӀ аьлла. Цуьнгара ду-кх хӀара хьадис. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل». АллахӀа Кинаната шен дайш бохург ду-кх цуьнан, шен да Кинанат дуй хьуна, цхьана хенахь хьахийра-кх вай дуьйна шуьга, ИсмаӀил тӀаьхьенах хаьржина боху, Дала хоржуш хилла. ТӀаккха «واصطفى قريشا», Къурайш АллахӀа хаьржина-кх хьуна боху, оцу Кинанатах Дала хаьржина бу-кх уьш боху. ТӀаккха Къурайш оцу ИсмаӀилнах а бу. «واصطفى من قريش», Къурайшах АллахӀа хаьржина-кх Бану ХӀашим бохуш берш, хаьржина бу-кх АллахӀа Къурайшинах оцу Бану ХӀашим, то есть Къурайших хаьржина бу-кх Дала Бану ХӀашим. ТӀаккха ша хаьржина-кх «واصطفاني من بني هاشم», ша АллахӀа хаьржина ву-кх шуна боху, оцу Бану ХӀашимах Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьржина ву. Къурайш тайпа ду доккха, юха цӀийна ду, цӀий ду, Бану ХӀашим бохуш. Оцунах ша хаьржина ву аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис далийна имам Муслима. Иштта имам Ахьмада шен Муснад чохь, имам Тирмизиша далийна хьадис дика ду аьлла. МуттӀалиб бин Аби ВадаӀачо дийцина ду, цо аьлла: «جاء العباس», веара боху, «إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم». Ӏаббасан, АллахӀ реза хуьлийла, Делан Элчан деваша ву иза, цо иман диллина, «وكأنه سمع شيئا», шена цхьа хӀума хезча санна. «فقال النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر», Делан Элчано аьлла-кх минбар тӀехь волчу хенахь. «فقال: من أنا؟» Ша мила ву аьлла, аьлла-кх цо нахе, муха хета шуна? «قالوا: أنت رسول الله عليك السلام», аьлла. Хьо АллахӀан элча ву аьлла цо, АллахӀа ваийтина. Посланник бохург ду-кх иза. Салам хуьлийла хьуна аьлла. «فقال صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано аьлла-кх хӀинца, жоп луш: ша Мухьаммад ву шуна, бин ӀабдуллахӀ, ӀабдуллахӀи кӀант, ӀабдуллахӀ, ӀабдулмутӀалиби кӀант. «إن الله خلق الخلق», АллахӀа халкъ кхоьллина-кх шуна аьлла Делан Элчано. «فجعلني في خيرهم», оцу халкъан юккъехь уггаре дика кхоьллина ву шуна ша аьлла. «في خيرهم», оцу халкъах дерриге диканиг кхоьллина шуна. «ثم جعلهم فرقتين», цул тӀаьхьа шиъ тоба йина шуна боху Дала, АллахӀа. «فجعلني في خيرهم», оцу шина тобах, оцу дикачарах ву шуна ша боху цо. «ثم جعلهم قبائل», АллахӀа тайпанаш дина шуна боху, ши тоба йина, хӀинца тайпанаш дина боху АллахӀа. «فجعلني في خيرهم قبيلة», уггаре гӀолехь долуш долчу тайпанах вина шуна ша боху. «ثم جعلهم بيوتا», цӀий олу-кх вай цунах, «بيوتا», цӀанаш дина шуна боху АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, цул тӀаьхьа. فجعلني في خير بيت, уггаре гӀолехь долуш цӀийнах вина ву шуна ша. Уггаре гӀолехь долуш цӀийнах вина ву шуна ша. فأنا خيركم بيتا وخيركم نفسا. Ша уггаре гӀолехь долуш долу цӀийнах ма ву, хӀусамнах ма ву ша, уггаре гӀолехь долуш долу синах а ма ву ша, бо. Шен са уггаре гӀолехь долу са ду шуна АллахӀа кхоьллина долу. Оцу кепара АллахӀа чӀогӀа хаьржина хилла-кх вайна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха муха дац цу Делан элчан хьакъ дуй хьуна вай тӀаьхьагӀотта, вай тӀаьхьагӀотта цуьнан суннат тӀехь хила, цуьнан умматехь хила, цуьнан уммат лардеш, цуьнан суннат лардеш, цуьнан шариӀат лардеш, Далла дуьхьал муха даха дезаш дац вай тӀаккха? Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кепара АллахӀа харжина хилча, оцу кепара харжам бина хилчахь, гуш дуй шуна, церан дайша дуй хьуна, цуьнан дайша зина ца деш, цӀена дуй хьуна, хьаваьлла ву Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха яра далийна ду аьлла вай имам Ахьмада, Тирмизис, иштта дуй хьуна Ибн Асира фи ЖамиӀил Усул чохь далийна ду. طهارة نسب النبي صلى الله عليه وسلم, цуьнан цӀена хилар бух аьлла вай, ولم يزل الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта يتنقل من أصلاب الآباء الطاهرين إلى أرحام الأمهات الطاهرات. Иштта дайша цӀена хилар терра, наноша цӀена болуша, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаваьлла ву, لم يمس نسبه الشريف شيء من سفاح وأدران الجاهلية. Цуьнан цӀий, хьаваьлла волу цӀий, сифахь бохург ду, боьхалла, зина дуй хьуна, оцуьнан царна, Делан элчанна царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан цӀийна царна, и хьаваьлла волу бух буй, цуьнан царна хьакхаделла дац шуна бо. Иштта оцу адранул джахилия, оцу джахилнех боьха Ӏадатах дуй хьуна, иза а хьакхаделла дац шуна, цуьнан хьаваьллачух ду. بل هو صلى الله عليه وسلم من سلالة كلهم سادة أشراف أطهار. ТӀаккха цундела олуш ду-кх, بل هو, иза Делан элча ма ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, من سلالة, бакъ букъаш чу хьабелла ма бай уьш, боьрша нах букъ чу хьаваьлла ву олу. ТӀаккха كلهم سادات, берриге элой Дала хаьржина, къаьстина, цӀена бан болуш бо нахах ву иза, тӀаккха адамашах. Абу НуӀаймс далийна ду-кх фи Далаил Нубувва бохуш долу жайни чохь дика иснад царна шен шавахид олу цунах, шавахид бохург ду, хьадис чӀагӀдеш кхин а дуй хьуна. ТӀаккха Ӏан Ӏали бин Аби ТӀалибе далийна ду-кх, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къала, цо аьлла кхинца. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан элчано элира аьлла боху Ӏали бин Аби ТӀалибс ду, Делан элчан девешин кӀант, турпала Ӏела олу вай цунах. خرجت من نكاح, ша ву бах цо хьаваьлла аьлла, Делан элчано элира бах. Ша никахьах бен хьаваьлла вац, цӀена мах бина хьаваьлла ву ша аьлла. ولم أخرج من سفاح, ша ваьлла вац шуна боху, боьхачу агӀор хьаваьлла вац шуна ша аьлла цо. Боьха цӀий агӀор хьаваьлла вац шуна ша. من لدن آدم, Адам пайхамар тӀера дуьйна дахьа, إلى أن ولدني أمي وأبي, шен дас-нанас валлалца шен цӀий, шен бух цӀена волуш хьавогӀуш ву шуна ша, боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. لم يصبني من سفاح الجاهلية شيء. Шега кхаьчна ма дац боху жахилитски дуй хьуна, зинаш дуй, боьха дуй хьуна, оцу хӀумашах дуй хӀума кхаьчна ма вац ша, боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай ма-аллара, хӀара цӀена дуй хьуна бух долуша шен хьадис ду, Абу НуӀаймс далийна фи Далаил Нубувва аьлла. Иштта СуютӀичо фи Хасаис Кубра аьлла далийна ду, Ибн Касирса Бидая ва Нихая чохь далийна ду. Иштта ша элира баха оцу хьадисана, Ибн Ӏаббасигара далуш ду, Ӏайшатигара, Абу ХӀурайратигара, цуьнан вай элира шавахид шу. Шавахид бохург ду. Шортта даже заьӀап хьадисаш хилча, масала, шортта заьӀап ду-кх уьш. Уьш дукха гулделча, уьш дукха хилчахьа, цхьаъ царах хьасан ду-кх Ӏеламнах дуй хьуна, более близкий дерг дуй, хӀорш дукха даьхкина хилар бахьана долуша, ца хуьлийла йиш яц, хӀара маьӀна дуй хьуна шариӀатехь олий, хӀара حسن لشواهده олу Ӏеламнаха мусталахь хьадисанга аьлча. Дика ду, رضي الله عنهم يرتقي بها إلى الحسن, цундела далийнарг хьасан тӀе кхочуш ду. Сахьихь ЖамиӀ чохь далийна ду, иштта Албаниса яра цӀена хьадисах ду аьлла, хӀокхуьнан дуй хьуна хьадиси бух бу далийна цара. Юха 30 минот яьлла, хӀинца собар делаш. Иштта доктор Мухьаммад Абу Шайба бохучо баха хӀинца. إذا كان الله سبحانه وتعالى جرت سنته, АллахӀан суннат хилчахь иштта, لا يبعث نبيا إلا في وسط من قومه شرفا. Оцу къоман юккъера уггаре гӀолехь верг, уггаре цӀена верг бен АллахӀ вохуьйтуш ца хилча, хьовсийша АллахӀан суннат, АллахӀан закон ду. ونسبا, шен цӀена а волуш, шен тайпа цӀена а долуш, шен хьавалар бух цӀена а болуш ду. فقد كان في ذروة من هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Иштта Делан элча хьавалар цуьнан зурвата, цуьнан вершина, бух. فما من آباء إلا كان غنيا بالفضائل. Цуьнан дайша ахь бийца хьо волавелчахьа, цуьнан дайша ахь шайн дозаллаш долуш ду. Шайн бийца бух болуша олу вай кхин, шен дийца дозаллаш долуша, достоинстваш олу вай цунах ду. Иштта лераме а болуш, почётный а болуш ду. Наха лара а лоруша, иштта хилла Делан элчан дайша. وما من أم من أمهاته. Иштта муьлха цуьнан нана ахь хьаэцча, إلا وهي أفضل النساء قومها نسبا وموضعا. Уггаре гӀолехь йолуш наноша ма хилла цуьнан дахьаш ду оцу нахана юккъахь ду. Иштта АллахӀа хаьржина ваийтина ву-кх. ولم, баха тӀаккха юха, تزل هذه الفضائل, иштта Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дозаллаш дуй хьуна, цуьнан дозаллаш, цуьнан буххи дозаллаш дуй хьуна, дийца вай дуьйладелча, шорта хан езар ю вайна. والكمالات البشرية, тӀаккха оцу адамийн кхочуш йолуш йолу достоинстваш юй, качестваш дуй хьуна. تنحدر من الأصول, хьадогӀуш ду хьуна боху шен бахаш тӀе дуьйна дӀа, إلى الفروع, шен бахаш тӀе дуьйна дӀа, шен дайшкара дуьйна дӀа, юха фуруъ шига дӀадоьдуш ду иза. Фуруъ бохург ду, ответвление бохург ду иза. Кхин болу гаранаш шига дуй хьуна. حتى تجمعت كلها في سلالة ولد آدم ومصاصة. ТӀаккха уьш гулдаллалца Адамий тӀаьхьенах, бани ИбрахӀим, иштта ИбрахӀим пайхамари, ИсмаӀили, Ӏалайхимуссалату вассалам, саййидина Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш дерриге хьахделла ду хьуна, يقال فلان مصاصة قومه أي أخلصهم نسبا. Мусасат бохург дара цо кхуза хьахийнарг, иза уггаре цӀеначарех хаьржина, царех Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ву шуна. Баракаллаху фикум. Вай ма-аллара, Адам пайхамар тӀаьхьенах, ИбрахӀим пайхамар тӀаьхьенах, ИсмаӀил пайхамар тӀаьхьенах, иштта шен цӀенна бух болуша хьавогӀуш ву Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ала хӀума доцуша, ала луучунна сират ца Ӏамийчахьа, вай цуьнан опровержение хуур дац, оцу буьйцуш болу пуьчча харцо а доцург а. Цундела вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала аьлли, Делан элчано аьлли, цӀенна бух болуш хьадис дуй ду, Къуръан аят дуй, толкованица хаьа аят, кхеташ вуй хьо цунах, мансух доций иза, хьо кхеташ ву-кх цуьнан Ӏамал муха еза, тӀаьхьахӀотта. Ши бӀаьрг хьаббай тӀаьхьахӀотта йиш йолуш ву-кх хьо дуй хьуна, цӀенна буххан тӀехь. Баракаллаху фикум, кху тӀехь тоуьйтур ду вай, шайн хаттар далахь хаттар де.